E poi ci sono altri goblin Yeah Double kill Oh, ah Ah, ok, pensavo stesse entrando qualcuno, cazzo Grazie, Sara Grazie Ma quel direi tipo sta uccendo Oi, thank you, bitch Ok Vabbè Well, now, this is a rare treat It's not every day I chance upon someone What the fuck They left me no choice, Alice Maybe one day You'll forgive me No, don't head Ho appena fatto suicida Ho appena fatto suicidare uno Ma sei una troia del cazzo Eh, tu, giusto C'è che? C'è Ma che ma go? Welcome to my house, Susan Ashworth I have been waiting for you, my dear I knew you would turn up one fine day, Lexus Who, who are you? I have so many names, it's hard to pick one But I'm curious Who do you think I am? La morte La vecchia signora che vive nei boschi Sei Dio Sei il demonio Non saprei proprio Non potresti dirmelo e basta Vecchia stronza, ci aggiungo io Una vecchia signora che vive nei boschi Tipo C'è lei E c'è Ok, c'è Heidi Ross C'è, c'è cappuccetto rosso Col fiocco Questo solo che è fiocco rosso Perché c'è il copyright sul cappuccetto rosso Mentre qui c'è Amica Quella bionda paralitica De Heidi Che ha scoperto di non essere più paralitica Perché dopo che gli hanno dato un caccio nel sedere Ha continuato a camminare Quindi ha detto Oh mio Dio Non sono più paralitica Adesso andiamo a fare il culo in uno sparatutto E quindi prenderei lei Oh Ovvio Quindi vuoi la versione quella Col caffè La torta al cioccolato O la La panna Ci proviamo caffè Ok Oh mio Dio Sono arrivato Ah Ehi Sono la tizia di Om Sla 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 Sono cicciona Sono bionda Oh mio Dio Scopiamo Andiamo Certo Certo No no ma è normale È normale Come che è Oh yeah Ma che cazzo Pena è iniziato Non è pozzia Abiti qui dentro Puoi Oh Bene Sto sentendo Sto sentendo dei rumori Dentro le mie cuffie Ma non vedo un cazzo Ed è Oh Abanti Un certo Tu Sto E